Imanane sian buku ni panuirang Jeremia bindu 10 ayat 5 1 ayat 10. Songonon hatana disi. Songonon do hatani Jehovah. Marjea mabawa na marhaposan tu jolma. Manang tu bolon ni botohona. Game di pasurut rohana sian Jehovah. Songon halak parbahudung di tano nama hiyang do ibana. Gang tagamon idaon rona denggani jala maringanan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na acim naso hinundulan ni halak alai martua mabawa na marhaposan tu Jehovah jala Jehovah haporosan na dibain tudos do ibana tu hau na sinuan di topi ni batang aik jala manjarar uratna di lambung batang aik jaladang biar ibana molo ro hamohopon jala toktong rata bulungna jaladang holsoan ibana di tahun hararon jala dang macohot marparbue tung na akal situ tudo rohani jolma jala na ganggu tung isema na tuk mandulusia au Jehovah do si dodo rohani si uji pia-pia jala mangalehon tu ganu jolma hombar tu dalanna hombar tu parbue ni pambahenanna ima sahatna na kadongan sapor siaon di bagasan guarut ni Tuhata Yesus Kristus si Jeremia ma panurirang parpudi andorang Nabukadnesar masuk tu Yerusalem, lau manaluhon Yerusalem. Si Jeremia do panurirang na salah panurirang na marjamitai alai songona so binegi bangsoi. Si Jeremia do na pabotohon aka uhum na ikon begion dapoton bangsoi molodang muba bangsoi. Una kadongan sa porsyaon diturpukta sa darion di paboton si Jeremia do marjea do bawa na marhaposan tu jolma. Kalau bahasa Indonesianya terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. Una kadongan sa porsyaon marhaposan tu jolma manang marhaposan atau menang mengandalkan manusia sasitong na somalo di bagasan ngulutas si ganupari. Ganupari hita pasti mengandalkan manusia. Molo marsahit hita lau tu dokter di sido hita marhaposan tu dokteri. Dang jolo tasukun dokteri ay lulusan sian dia doho. Dakya jokon dokteri sedia namate na diubati ho dakkel suku tu dokteri sadia na malum di bain ho alai posdor hatta ikon malum do bainon ni dokteri ganu pari ita marhaposan tu jolma molo naeng marangkot ita dakketa sukun supiri ai minum do nakin tenggen do nakin manang daw ai bohado adong simi daw alai marhaposan tu supiri do ita ala di boto buido dibuan posro hatta buido dibuan supiri hita tu tujuatta marhaposan tujol maju do di bagasan nguluta jangan salai alai sian ayat 5 di doksa ngonon marjia do bawana marhaposan tu Jehovah koma do pe manang tu bolon di botohana koma do pe gawe pasurut rohana sian Jehovah. Papatanna sasitongna molo di bahasa Indonesia takas di dokot songonon di bahasa Indonesia. Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia, yang mengandalkan kekuatannya sendiri dan yang hatinya menjauh daripada Tuhan. Ia akan seperti semak bulus di padang belantara, ia tidak akan mengalami datangnya keadaan baik. Ia akan tinggal di tanah angus, di padang gurun, di negeri padang asin yang tidak
berpenduduk. Jadi takas do di bagasan bahasa Indonesia. Alaboha, ai mengandalkan manusia, jala mengandalkan kekuatan sendiri, ima hasil parbueni roha na dau sian Tuhani. Dia beido, mulu dau rohata sian Tuhani, pasti do hita mengandalkan atau mengandalkan parhaposan tujulma manang tu gogota sendiri, kekuatan kita sendiri, tu botohota sendiri. Nah kadongan sapur seon di bagasan gori tu ata Yesus Kristus, buasa dang bui ta marhaposan tu julma. Buasa dang bui ta marhaposan tuna adong di tanoon. Sude na di tanoon ima parsatokinan doi. Manang ise pi, sa manang julma na gogo pe di tonaon parsatokinan di. Ikon mago do sa datiki. Manang namora di tanoon ikon mate dotong. Manang napistar itanon ikon mate dotong saluhut na ikon magodo ditikina alani dang marbui ta marhaposan tu jolma. Bahasa dang bui ta marhaposan tu jolma mulu bahasa Ibranina jolma ima Adama. Adama ima melota ingot si Adam. Adam itu manusia pertama dibuat hatana Adama itu tanah. Jadi jolmai na sian tanoro molo siantano, hudon siantano macai murado putar. Dang molo naeng bui do julma mangalopa di hudon nasian aluminium, manang di rice cooker, manang di magic jar. Molo najulu di hitaan ima hudon siantano. Molo dipake hudon siantano i hati-hati do, macai manat do, molo salah otik biuli putar hudoni. Jolma pe songoni dak bui ta andal hona menang marhaposan hita tu jolma satokin do parwani jolmai bui muba noaing bui do gabe do ngatta sadatiki adong kepentinganna bui do gabe alotta ima jolma jadi dang bui marhaposan hita tu jolma ale ikon tu debata do hita marhaposan ai debata manoktong debata rori saliling-liling na debata margogo na sori saling liling na. Muna kadongan sapor sia ido alana di ayat 10 ayat sia didokon tung na akal situ tu do rohani jolma jala na ganggu tung ise ma na tuk man dodo isa manang bahasa Indonesia didokon betapa liciknya hati lebih licik daripada segala sesuatu hanya hatinya sudah menjadi batu membatu siapakah yang dapat mengetahuinya licik do roha hati itu licik. Ido alana idokon Yesus na ruar sian bagasan ido na paramuton jolma. Aina sian rohata ido keluar akan naramun akan na jahat akan saluhut akan ulaun na sawasea nina Yesus. Alani hati-hati do roha. Buasa jolma bui gabi maraposan tudongana jolma buasa bui maraposan tu halak manang tu gogona sendiri ala rohana ido na mandok ikon tusi mana mangasahon manang marhaposan. Alani namanya rikot do menjaga hati. Hati manang roha di hatani heberna ima lef. Lef itu hati itu adalah tempat dari segala sesuatu. Pikiran, perasaan, sudah adong terletaknya di hati. Alani hati-hati dengan hati kita untuk kita jaga. Salah sedikit kita akan gabe marhaposan tu jolma. Salah sedikit gabe marhaposan tu gogota. Alani molodak ta jaga rohata hatita life itu bahasa Ibraninya, maka kita bisa mengandalkan kekuatan kita sendiri. Ido alana adong do jolma namandok molo suado ngau segado sude. Itu mengandalkan kekuatannya sendiri. Molo dangau segado huriaon. Molo dongau dang jadi jongjong huriaun. Itu adalah mengatakan imana marhaposan tu gogona sendiri. Molo marhaposan tu gogona sendiri pasti do Tuhan disingkirkan dari hatinya. Di padao sian rohana. Sasitong na ikon mian do di bagasan rohana Tuhani alai gabe di padao ma sian rohana.
gabe tu gogo na sandiri marhaposan, tu dengan jolma musim marhaposan. Puasa didokon si Jeremia songoni. Ala ditiki neng rodo hagogoon na macegogo sian utara, sian ima Babel. Na neng mangalo alak Juda. Dungi alak Juda mabiar, rohana mabiar. Gue didokon rohana ikon tapangasahon do gogota dot gogo ni dongata alak Misir. Mangalo alak Babel. Alani tu jolma ma Roma si Jeremia marjiado jolma na mangasahon jolma dot gogona sandiri na rohana na daus yang Tuhani. Amun nakadungan sapor siaon di bagasan gua ritu ata Yesus Kristus halak na mangasahon manang marhaposan tu jolma songon didokon di turpuk tahun ima songon halak par bahudung di tano nama hiang ibana dang adong perkembangan dang adong bui di mana berkembang apalagi marparbui alani didokon si Jeremia ma di ayat pitu martua ma bawa na marhaposan tu jahuba jala jahuba hapurusan na dibahen bahasa Indonesia pengharapan. Berbahagialah orang yang berharap yang mengandalkan Tuhan dan yang berpengharapan kepada Tuhan. Ai songon hau doi mana na uratna mancarar sahat tutup ini ai alani gabe marparbue ibana bulung-bulung nape rata-rata hijau dang talu bainon aka mohop ni ari manang bainon aka manangaha martua ma halak na mangasama marhapusan tu jahuba. Nakadungan sapor siaon di bagasan gua ritu ata Yesus Kristus. Marhapusan tu jahuba dang na marlapatan gabe dau hita sian penderitaan. Marhapusan tu jahuba dang na marlapatan hita dang tadai be akan susah di bagasan nguluta. Na marhapusan tu debata dang na marlapatan hita dang dais be hamatean tu hita. Hai hamatean upani dosa doikan satu hita. Alai halak na marhaposan tu debata martua ibana ay molo masa pe akasi taonon ay masa paru kilon hot do imana jongjong bulung na pe rata-rata jala toktong marparbue ala marhaposan tu debata. Hero di dokon Yesus ada di Matius pitu. Dokon di beni mana ma adong napa jongjong bagas dua bagas nasada di atas di batu mamak, nasada di atas di pasir. Sarupa las niari dot udan haba-haba. Alis sada duna hot tigor jongjong imana di batu mamaki. Ima na berdasarkan marujahan tu hatani debata na marhaposan tu debata. Jolma na marhaposan itu debata dang talu baenon akasi taunon. Jolma na marhaposan tu debata dang bui di taluhon si taonon di bagasan guluna. Dang bui gabe talu di baenon akana macam di bagasan gulu tahun. Aka kekecewaan manang ape dang bui manaluhon jolma na di bagasan marhaposan tu debata dak tu jolma. Alai jolma na marhaposan tu jolma ikon marupak do. Alani yang kadungan sapur siaon di bagasan gua itu ata Yesus Kristus marhaposan tu debata mah hita toktong. Ay martua do ita disi. Alana manang marhaposan tu debata, manang daung marhaposan tu debata, tong do manang marhaposan tu jolma, tong do tahilala do hasusan. Edang didokon tsunami, manang didokon akasi taonon, manang haba-haba, ay jol ayon jabuni halak na marhaposan tu debata, madang nang tuson ita lewat maita sianon dang bui. Dos do moloro tsunami dohot doholak na porsia dilonokon sude sarupa. Dohot halak na suam marhaposan tu debatawe manang tu jolma dilonokon do sude. Alai molo ikon rope hamatean tu akan na marhaposan tu debata makirim do imana di ari parpudi. Adok pakirimon di mana dakolan di portibion pakirimon halak na porsia. Molo markirim ita ulan di portibion ni nasi Paulus jolma
na umlea mahita nina. Alani marhapo santu debata mahita asabui hita toktong marparbue toktong bui hita manaon akana si taonon atikpe aciti ale toktong do hita hot jongjong ala debata do haposata dang jolma. Saya dipasu-pasu Tuhan ini mahita saluhutna. Amin. Martang yang mahita.